Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandileni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 10 June mu chaka cha 2024, lolemba la mulungu wa 10 pa chaka, ndipo mawu athu, mawu alero, mawu oyamba akuchokera mu buku loyamba la Mafumu, mutu 17, ndime 1 kuzalekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Vanessa Smoko kuchokera ku St Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wabwino ukuchokera mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateo Woyera, mutu 5, ndime 1 kuzalekeza 12. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Atanas Mchole Chacha achipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku St Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Pa nthawi yomweyo mneneri Eliya wa ku Tisibe ku Giliyadi adauza Ahabu kuti, "Pali Chauta, Mulungu wa Israeli amene ndimamtumikira, sipakhala mame kapena mvula zaka zikubwerazi, mpaka ine ntanena." Kenaka Chauta adauza Eliyayo kuti, "Chokako kuno, upite chakumvuma ukabisale ku mtsinje wa Keriti kumvuma kwa Yorodani. Uzikamwa mu mtsinjemo. Ndipo ndalamula makwangwala kuti azikakudyetsa kumeneko." Choncho Eliyayo adapita nakachita monga momwe Chauta adanenera. Adapita nakakhala m'mbali mwa mtsinje wa Keriti kumvuma kwa Yorodani. Tsono makwangwala ankadzampatsa buledi ndi nyama mmawa ndi madzulo, ndipo ankamwa madzi ku mtsinjeko. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Wabwino monga adalembera Mateo Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu poona chikamu cha anthu chija, adakwera pa phiri. Iye atakhala pansi, ophunzira ake adamusatira pomwepo. Kenaka adayamba kuwaphunzitsa. Adati, "Ngodala anthu amene ali osauka mu mtima mwawo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti azawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu azawapasa dziko lapansi pano kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene akumva njala ndi ludzu lofuna chilungamo, pakuti Mulungu azakwaniritsa zofuna zawo. Ngodala anthu ochitira anzawo chifundo, pakuti iwonso Mulungu azawachitira chifundo. Ngodala anthu oyera mtima, pakuti azaona Mulungu. Ngodala anthu ozesa mtendere, pakuti Mulungu azawatcha ana ake. Ngodala anthu ozunzidwa chifukwa cha kuchita chilungamo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinu odala anthu akamakunyozani, kukuzunzani ndi kukunyengezerani zoyipa za mitundumitundu chifukwa cha ine. Sangalani, kondwerani, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi mmenenso anthu ankazunzira aneneri amene analipo kale inu msanabadwe. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mneneri Eliya akutiphunzitsa kumvera mawu a Mulungu. Kumvera mawu a Mulungu ni njira imodzi imene imasonyeza kutumikira Mulungu mu njira yokhulupirika. Tikudziwa kuti zakumwamba ndi zapansi pano zidalengedwa chifukwa cha mphamvu ya mawu a Mulungu. Tikawerenga mawu ochokera m'buku la Genesis, timauzidwa kuti Mulungu adati pakhale mitengo, pakhale nyama, pakhale zonse zimene tikuona mdziko lino lapansi zidalengedwa chifukwa cha mphamvu ya mawu a Mulungu. Ndipo tikuona kuti pakati pa mawu a Mulungu pamagona mphamvu yopereka moyo osati mphamvu yononga. Zonse zimene Mulungu adalenga timauzidwa kuti zidali zabwino chifukwa cha mphamvu ya mawu a Mulungu. Mphamvu ya mawu a Mulungu ndi mtendere, umodzi ndi zina zina zabwino zimene timasowa mdziko lino lapansi. Kumvera mawu a Mulungu kumalimbisa ubale wathu ndi Mulungu, ndiponso moyo wathu umalimbisidwa. Kumvera kukutanthauza chiyani akhristu? Kumvera kukutanthauza kumva ndi kusatira. Kawirikawiri timamva mawu a Mulungu koma sitimawasatira, ndiye kuti timamva koma sitimamvera. Kumvera ndi kumva ndi kuchita mmene Mulungu amalamulira kuti tizichita. Mawu oyamba akutionetsa mmene mneneri Eliya adamvera mawu opereka moyo. Chokako kuno, upite chakumvuma, ukabisale ku mtsinje wakuvuma wa Yorodani. Mulungu akufuna kuti Yeremiya achoke kumalo opya, malo opanda moyo, nkupita kumalo amoyo ku mtsinje wa Keritsi, kumene kuli chakudya. Tikuona kuti Yeremiya adachita monga momwe Mulungu adamulamulira, ndiye kuti adamvera mawu a Mulungu. Chimodzimodzi Mulungu akuti kwa aliyense mwa ife, chokani, chokani, pitani uku, chokani uku, pitani uku, chokani kwa moyo wa nsanje, moyo wa udani, kulezera, kusakhulupirira, moyo wa ndewu. Chokani, chokani, pitani ku moyo wa mtendere, pitani ku moyo wa chikondi, pitani ku moyo wa chifundo. Mulungu akuti kwa aliyense mwa ife lero, chokani nkupita kumene uku. Kodi nkuti kuno muliso pano kumene Mulungu akufuna kuti mchoke? Chifukwa cha kukolola chimanga ndi kulandira malipiro a fodya masiku ano, ena Mulungu mwina Mulungu akufuna kuti tichoke pa moyo wa kulezera, chifukwa timalezera chifukwa cha ndalama za fodya ndiponso ndalama za chimanga, kapena tikuchita moyo wa chigololo chifukwa ndalama tili nazo tsopano. Mulungu akuti kwa aliyense mwa ife amene simachita zabwino kuti chokani, siyani khalidwe ili, pitani uku. Nthawi iliyonse Mulungu amayitana kuti choke, amatipasanso kumene tingapite. Samatiuza kuti chokani uku osatipasa kumene tingapite. Mwachitsanzo, Abrahamu Mulungu adawuza kuti chokani uku nkupita ku Kanaani. Yosefe maloto, mngelo wa Mulungu adauza Yosefe chokani uku nkupita ku Egypto. Yesu kwa ophunzira ake, chokani ku Yerusalemu tizakumane ku Galileya. Siyani khalidwe ili, pitani kwili. Lekani udani, pitani ku chikondi. Mulungu amalankhula nafe choncho. Yankho la Salimo akutiuza kuti chithandizo changa nchochokera kwa Chauta amene adalenga kumwamba ndi dziko lino lapansi. Palibe kwina kumene tingapeze chithandizo chenicheni. Chitandizo chopereka moyo kwa munthu aliyense chimachokera kwa Mulungu wokha. Kumwamba ndi pansi pano zonse zili mumanja mwa Mulungu. Tiyeni tizikhulupirira ndi kumvera Mulungu nthawi zonse, chifukwa zonse zakumwamba ndi pansi pano zili m'manja mwake. Timayenera kukhala ntcheru kuti tizimvera mawu a Mulungu. Nkwabwinotu kumvera mawu a Mulungu, chifukwa ndiye yemwe ali mwini mphamvu ya moyo ndiponso mwini ubwino wonse. Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.